Chi yma i'r Gell ar ddiwrnod newydd. Mae wedi gwawrio'n fore di-gymyle fan hyn, a gobeithio bod hi'n ddi-gymyle arnoch chi heddiw hefyd. Ac eto, nid felly bydd hi i rhai yr wythnos yma, dyma ni yn wythnos y Gyllidebau. Roedd Llywodraeth Cymru ddoe yn cyhoeddi i chyllideb olaf cyn yr etholiadau fis Mai. A heddiw bydd Rishi Sunak yn cymryd I ges bach coch draw i'r tir cyffredin ac yn cyhoeddi beth ydy bwriadau'r Llywodraeth ar gyfer y flwyddyn sydd yn dod. Ac am hynny, bydd neb mewn gwirionedd neu ddigeddus o'r gwaith sydd ganddo fo. Wedi'r flwyddyn gwbl unigryw dyn ni wedi ei chael gyda'r gwariant aruthrol. Rywsut mae o'n gorfod darogan beth sy'n mynd I helpu'n gwlad yn y misoedd sydd yn dod. Sut mae helpu pobl trwy weddill y pandemig? Faint fydd y cynllun ffyrlo yn parhau? Beth fydd yn cael ei gynnig I fusnesau mwyn ceisio ailgychwyn yr economi sydd wedi hatal ers blwyddyn? Ond mae yna gwestiwn arall hefyd sydd yn pwyso. Sut mae talu am yr holl fenthyg sydd wedi digwydd ac sy'n parhau I ddigwydd, oherwydd mae wedi gorfod benthyg triliynau o bunnoedd. Beth bynnag ydy ystyr triliynau o bunnoedd I chi a fi. Ac wrth gwrs, fe wyddom fod na ddyled anferth fydd rhaid i'r wlad gael trefn arni ryw bryd. Oherwydd, wel, nid arian Rishi Sunak ydy hwn, welwch chi, ond yn harian ni y tresdalwyr. Ac felly yn benthyciad ni, a'n dyled ni ydy'r hyn sy'n mynd I orfod cael ei thalu ryw ddydd. Falle nad ydy ddim yn teimlo fel ryw ddyled bersonol yn arbennig I ni. Ond mae yna lawer sydd wedi mynd I ddyled fawr bersonol dros y cyfnod hwn yn does. Ac mae cael dyled felly yn rhywbeth sy'n gallu pwyso yn ddifrifol. Mae o yno pan ydych chi'n deffro yn y bore a mae o yno pan ydych chi'n gorfod I gysgu yn y nos. Y profiad mwyaf sydd genna I, mae'n siŵr o'r fath beth ydy pan ddaren ni brynu tŷ a chymryd allan morgais mwyn gwneud hynny. Oedd y cyfraddau llog y pryd hynny tua 30%. A bob mis wrth edrych ar y cyfrifon fod na swm mawr yn mynd allan o'n nghyflog bob mis oedd y ddyled yn hir iawn yn lleihau. A minnau'n tybied, wel, pryd fydde'r ddyled wedi ei thalu. Pan ddoth y diwrnod hwnnw bod y ddyled wedi thalu'n llwyr, rhyddhad mawr. Ar hyn o bryd, wrth gwrs, nid lleihau ma dyled yn gwlad ni. Yn hytrach mae'n parhau I gynyddu a'r canghellor yn gorfod benthyg mwy a mwy o arian a chynllunio sut fydd modd talu'r cyfan yn ôl. Ac mae wedi addo fod am fod yn onest gyda'r wlad heddiw. Sy'n swnio fel pe byddai'n deud fod y broblem yn enfawr ac na fyddwn wedi gallu dod allan o hwn am genhedlaeth gyfan efallai. Ond bydd rhaid talu ryw bryd. Yn y traddodiadau hynny sy'n defnyddio cyfnod cyn y Pasg, cyfnod y grawys, fel amser arbennig I baratoi. Un o'r pethau sy'n cael ei hannog yw I alaru. Galaru am yn dyled ni ger bron Duw. Oherwydd wrth gwrs mae yna fwy nag un fath o ddyled. Mae yna ddyled sydd yn dod am fod Duw wedi darparu cymaint o fendithion ar yn cyfer ni. Mae wedi allwys bendithion tymhorol o ddydd I ddydd. Da ni mewn byd rhyfeddol lle da ni'n cael yn cynnal. Mae'r bendithion tymhorol yn dod I ni bob dydd yn dydyn nhw. Ond mae yna ddyled o fath arall i'w gael. Mae yna ddyled yma troseddwyr yn gorfod I thalu. Da ni'n sôn weithiau pan mae rhywun yn cael ei ddyfarnu'n euog o drosedd bod rhaid iddo fo dalu dyled i'r gymdeithas. Falle trwy dalu dirwy, gwneud rhyw wasanaeth cymdeithasol, community service yn ddidal, neu hyd yn oed fynd i'r carchar. A da ni gyd yn droseddwyr cyfraith Duw. Da ni gyd wedi methu I garu fo fo'n holl galon, a chara'n cydyn fel ni yn hynny. Ac fel gyda phroblem Rishi Sunak, mae'r ddyled hon yn parhau I gynyddu o ddydd I ddydd. Mae lle yn wir I alaru am yn cyflwr.
Oherwydd sut mae'r ddyled hon i'w thalu? Rwan mi fydd rhai wrth gwrs yn dweud, wel, pam bod eisiau ni boeni, job Duw ydi maddau. Job Duw ydi maddau pechodau. Ond sut all hynny fod? Sut all Duw faddau pechod a pharhau'n gyfiawn? Pa fath o ddiw fedra ddweud er enghraifft wrth y brenin Dafydd, maddeuwyd dy bechod, wedi ddo odynebu a dwyn gwraig Ewreas yr Hesiad, ac yna trefnu bod hwnnw'n cael ei ladd. Beth am gyfiawnder? Beth am deulu Ewreas, sut maen nhw'n mynd i deimlo? Tydi deud maddeuwyd dy bechod ddim yn swnio'n iawn yn adi. Chi'n gweld, mae maddau'n swnio'n beth hawdd nes fod rhywun yn troseddyn yn herbyn ni. Dyn ni'n ei chael yn anodd hyd yn oed i faddau y trosedd lleiaf yn herbyn. A'r gair angharedig, y golwg dirmygus, y drosedd yn aros yn cof ni ac yn graith ar yn calon am flynyddoedd. Nid job Duw ydi maddau. Dewis Duw ydi maddau. Mae o'n dewis gwneud hynny, ond yn gwneud hynny mewn ffordd sydd yn anrhydeddu cyfiawnder. Mae'n cymryd y ddyled arno fo'i hunan, a'i thalu'n llwyr yn ei fab yr arglwydd Iesu. Hwn yw'r oen ar ben Calfaria aeth i'r lladdfa yn ein lle. So mae'n dyled fawr a dalodd ac fe groesodd filiau'r nef. Trwy ei waed i ni cael bythol heddwch a rhyddhad. A welwch chi, nid y syniad ydy fod na ryw filionydd fel Bill Gates yn dod i mewn a thalu'n dyled heb unrhyw drosedd yn ei erbyn o. Mae'n llawer mwy rhyfeddol na hynny. Oherwydd yn y pen draw mae pob un o'n beia ni yn drosedd yn erbyn Duw ei hun. Fod yr un sydd wedi cael ei anghofio. Fod yr un sydd wedi cael ei sarhau a'i wrthod trwy yn troseddu ni. Ac eto, fod yr un sy'n talu pris yn gwrthryfel yn ei fab Iesu. Ac am fod hwnnw'n ddyn, mi fedre dalu cyflog pechod. A mi fod o'i hun yn ddi bechod, mi fedre dalu pechod rhywun arall. Ac am i fod o'n dduw, fe fedre dalu pris pechodau'r byd. Angeiriau rhyfeddol Ann Griffiths. Efe yw'r iawn fe rhwng y lladron. Efe ddioddefodd angael oes. Nerthodd freichiau i ddianyddwyr i'w hoelio yno ar y groes. Wrth dalu dyled pechaduriad ac anrhydeddu deddf ei dad, cyfiawnder. Mae'n disgleirio'n danbaid wrth faddau'n rhefn y cymod rhad. Ie, cyfiawnder, ond hefyd cariad. Cariad di ben draw. A'r hyn mae'n i ofyn gyno ni ydy yn bod ni'n cyfaddef yn bai, yn edifarhau amdano, ac yn ymddiried yn yr un dalodd y pris drosom. A dyna sy'n gwneud yn galar ni ar ynnau llaw yn ddwysach, i fod yr un da ni wedi troseddu ni erbyn yn talu'r pris. Ond ar y llaw arall mae'n alar sy'n yn harwain i at ddiolchgarwch ac yn wir at lawenydd di ben draw. Gadwch i ni weddio. O arglwydd yn Duw, da ni yn gofyn i ti'n helpu ni i wynebu yn dyled ger dyfron di. Gad i ni weld gymaint ag y gallwn ni ddal o ddewn tad o'r ffordd yr ydyn ni wedi troseddu. Ond gad i ni wneud hynny mwyn yn harwain ni at y cariad anfeidrol da ni'n ei weld wedi ddangos yn Iesu Grist wrth iddo dalu iawn am yn holl feiau ni. A gad ni gael yn harwain at ffydd ac edifeirwch a diolchgarwch mawr wrth ni ystyried yn harglwydd a'n gwaredwr bendigedig. Amen. Wel, o'n i ddim os fydd y gyllideb heddiw yn eich calonogi chi neu yn eich digaloni chi, ond mentrwch ar y daioni rhyfeddol sydd yng nghyllideb rhyfeddol
Duw y Tad.